Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӑрнар поселокӗнчи пӗрремӗш шкулта пӗлӳ кунӗ тӗлне юсав вӗҫленмен. Ачасен дистанци мелӗпе вӗренме тивет. Олег Николаев лару-тӑрӑва ҫак шая ҫитернӗшӗн район администрацийӗн пуҫлӑхне ӗҫрен кайма ыйтрӗ. Чӑваш Енре наукӑна аталантарас тӗллевлӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ вӗрентӳпе наука министрӗпе Валерий Фальковпа калаҫнӑ. Ҫӳп-ҫап купи вырӑнне курӑк ӳсет. Элӗкре 8 гектар йышӑнакан ҫӳп-ҫап купине рекультивацилеҫҫӗ. Вӑрнар поселокӗнче пушар, шкул ҫунать. Ҫапла хакпа ӗнер каҫхине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев районти лару-тӑрӑва авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 800 ытла ача парта хушшине ларайман кунта. Сӑлтавӗ тӗплӗ юсав ӗҫӗсем вӗҫлейменнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ пулин те Вӑрнарти пӗрремӗш шкулта ача сасси те илтӗнмерӗ, шӑнкӑрав сасси те янӑрамарӗ. Вӗренӳ кӗнекисем те кунта тусан пуҫтарса выртаҫҫӗ. Кӗнекесем кӑна мар, карттӑсемпе партӑсем, пукансем, вӗренӳре мӗн кирлӗ хатӗр-хӗтӗр ӑҫта кирлӗ унта выртать. Ҫӗртме уйӑхӗнче пуҫланнӑ юсава вӑхӑтра вӗҫлемен кунта. Ҫавна май ачасем пӗлӳ кунӗнче шкула каяйман. Ӗҫсене пурнӑҫлама республика хыснинчен 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Подрядчик ӗҫсен 60 процентне вӗҫленӗ тет пулин те шкул ертӳҫисен шучӗпе 20 процентне кӑна пурнӑҫланӑ. Урайсене пӑсса ҫӗннисене сарнӑ, ҫурт тӑррине илсе пӑрахнӑ. Объекта кирлӗ строительство материалӗсемпе вӑхӑтра тивӗҫтерменни те ӗҫе вӑраха тӑсса янӑ. Ҫурла уйӑхӗн 20-мӗш тӗлне шыв, канализаци, ӑшӑ пӑрӑхӗсене хывма та пуҫламан. Сывлӑша уҫӑлтаракан хатӗрсене те вырнаҫтарман. Ӗҫе пурнӑҫламанни проекта улшӑнусем кӗртнипе ҫыхӑннӑ-мӗн. Ҫӗнетнӗ проект ҫурла уйӑхӗн 8-мӗшӗнче кӑна хатӗр пулнӑ. Ҫакӑнта вырӑнти ӗҫлекенсем глава администрацийӗнчен пуҫласа шкул директорӗ таранччен хӑйӗн ӗҫӗсене йӗркеллӗ туса пыманни палӑрса тӑрать. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗсене йӗркеллӗ туса пыманни пирки, паллах, ҫак ӗҫе тытӑннӑ подрядчик, строительнӑй организацийӗ те ҫак ӗҫе юхӑнтарса янӑ. Юхӑнтарса янӑ кӑна мар, хальччен тунӑ ӗҫӗсене те, шел пулин те, лайӑх шайра туса пыман. Район администрацийӗ ӗҫсене ҫиелтен явапсӑр пурнӑҫлани куҫ кӗрет. Юсав йӗркин планӗ ҫук, хутсем ҫырман, сӑмахпа анчах калаҫса татӑлнӑ-мӗн. Олег Николаев район администрацийӗн пуҫлӑхне Леонид Николаева ӗҫ вырӑнне пушатма сӗнчӗ. 817 ача килте юлнӑ. Вӗсем ӗнтӗ малалла дистанци енӗпе паллах вӗренӗҫ, анчах та ку паянхи кун йӗркеллӗ япала мар. Ун пек ӗҫлеме юрамасть. Ман шутпа, ҫакӑн пек ӗҫе юхӑнтарма ӗҫлес килмесӗр ӗҫлесе кӑна пулать. Ҫавӑнпа та енчен те ӗҫлес килмест пулсан, ман шутпа, ҫыннӑн ӗҫлемелле мар. Кӗҫӗн классем куҫӑн майпах вӗренӗҫ. Вӗсене хальлӗхе шкулӑн хушма корпусӗнче иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенче тунӑ пӗр хутлӑ ҫуртра вырнаҫтарнӑ. Унта вӗсене валли меллӗ условисем туса панӑ. Гигиена енчен те, санитари енчен те веҫех йӗркеллӗ. Вӗсем вӗри апат та ҫиме пултараҫҫӗ. Вӗри апатне эпир договорпа ҫул урлӑ ларакан техникумра ҫитеретпӗр, техникум столовӑйӗнче ҫитеретпӗр. Объекта юсаса пӗтерессишӗн малашне Чӑваш Республикин строительство министерстви яваплӑ. Олег Николаев шкула кӗске хушӑра хута яма каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе паян Мускавра. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн наукӑпа аслӑ вӗрентӳ министрӗпе Валерий Фальковпа тӗл пулсан Чӑваш Енре аслӑ пӗлӳ паракан шкулсемпе ӑсталӑха аталантарасси пирки калаҫнӑ. Паянхи тӗлпулура наукӑпа аслӑ пӗлӳ министрӗпе эпир Чӑваш Республикинче ҫак енпе мӗнле ӗҫлесси пирки нумай калаҫрӑмӑр. Чӑн малтанах ку ӗнтӗ пирӗн электротехника отраслӗнче нумай тунӑ япаласене усӑ курасси. Калас пулать, ҫак ӗҫсене ытларах Чӑваш патшалӑх университечӗн площадкисенче туса пынӑ май кунта малалла та тӗрлӗ енлӗ цифра енӗпе сервиссем тата. Аталанмалли енсем палӑртса хунӑ. Ҫак ӗҫсене туса пыма пирӗн университетӑн пӗр корпусне реконструкци туса ҫӗнӗлетмелле. Ҫак ӗҫе туса пыма калаҫса татӑлтӑмӑр ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра университетпа министерствӑн ӗҫченӗсем ҫак ӗҫе пуҫарса ярӗҫ. Тӗлпулура сӳтсе янӑ тепӗр ыйту аслӑ шкулсенче тӳлевсӗр вӗренмелли вырӑнсемпе ҫыхӑннӑ. Республикӑра иртнӗ ҫулсенче бюджет шучӗпе пӗлӳ илекенсен йышне ӳстерме ӳстернӗ-ха. Анчах та бакалавриат шайӗнче кӑна. Магистратурӑра ӑс пухакансене вара чакарнӑ. Регион ертӳҫи Олег Николаев ҫак йӑнӑшрах иккенне палӑртать. Пӗр-пӗр специализацине тӗплӗнрех вӗреннӗ ӑстасем ытларах кирлӗ иккен. Паянхи кун пирӗн предприятисене валли ытларах электротехникӑпа, строительствӑпа енӗпе вӗренекенсем, магистратура шайӗнче вӗренекенсем кирлӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ыйтӑва сӳтсе явса калаҫса татӑлтӑмӑр килес ҫул ҫак ыйтӑва пурнӑҫа кӗртме пӗтӗм майсене усӑ курӑпӑр тесе. Ҫак калаҫу пӗр тӗлпулупа ҫеҫ вӗҫленмест. Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ вӗрентӳпе наука министрӗ Валерий Фальков ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Ене килсе паян лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелли майсене сӳтсе явма палӑртать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Чӑваш Енре финанс пӗлӗвне ӳстерес тӗлӗшпе мероприятисен йышӗ татах ӳсӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев, Раҫҫей финанс министрӗ Тимур Максимов, Раҫҫей банкӗн ертӳҫи Сергей Швецов, Раҫҫей банкӗсен ассоциацийӗн ертӳҫи Анатолий Аксаков ятарлӑ килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Паян пиртен кашниех куллен финанс тытӑмӗпе хутшӑнать. Пӗрисем банкра укҫа упраҫҫӗ, теприсем кредит илеҫҫӗ. Банк карттипе вара ӗҫлекенсем ҫеҫ мар, ҫул ҫитменнисем те, пенсионерсем те усӑ кураҫҫӗ. Кун пек лару-тӑрура улталанакансен йышӗ те сахал мар. Ҫак килӗшӳпе пурнӑҫланакан мероприятисем вара халӑха банк ӗҫӗ-хӗлӗ тата вӑл паракан пулӑшусем пирки ытларах пӗлме май парӗҫ. Ну, ман шутпа, тӗп япала уйрӑмах уйрӑм ҫынсене валли, енчен те ҫак пӗлӳсене илсессӗн кашни ҫын, паллах, мошенниксен аллине ҫакланмасӑр пурӑнса ирттерме пултарать. Мӗншӗн тесен час-часах мошенниксем ҫынсене пӗлменнипе усӑ курса, вӗсене суйса, вӗсенчен тӗрлӗ енлӗ информаци вӑлтса кӑларса вара вӗсенчен укҫине вӑрласа илеҫ. Ҫавӑнпа та енчен те ҫын финансисемпе мӗнле ӗҫлемеллине пӗлсессӗн, паллах, ҫакӑн пек вӑрӑсенчен сыхланма пултарӗ. Сасӑлав кунӗ ҫывхарать аса илтеретпӗр, вӑл авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче иртӗ. Анчах палӑртнӑ кун суйлав участокне ҫитеймен ҫынсем те пурах. Кану тапхӑрӗ, ӗҫлӗ ҫулҫӳрев е ытти сӑлтав. Вӗсене те патшалӑх ӗҫне хутшӑнма майсем туса панӑ. Авӑн уйӑхӗн 2-мӗшӗнче маларах сасӑлас текенсем валли суйлав участокӗсем уҫӑлчӗҫ. Шупашкарти суйлав участокӗсем авӑн уйӑхӗн 12-мӗшӗнченех йышӑнӗҫ маларах сасӑлакан ҫынсене. Ҫак тапхӑрта вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен депутачӗсемшӗн сасӑлама ирӗк пур. Суйлав вырӑнсенче сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнӗҫ. Сасӑлав уҫӑ та саккунпа килӗшӳллӗн иртӗ. Суйлава килекенсем паспортпа килеҫҫӗ. Паспортпа килсессӗн вӗсем ҫыраҫҫӗ заявлени. Заявлени ҫинче кӑтартса параҫҫӗ, мӗнле причинӑпа вӗсем суйлава ҫав суйлав кунне килейменнине. Причинине ҫырсассӑн алне пусать. Эпир избирателе паратпӑр икӗ бюллетень. Вӑл голосовать тӑвать. Каялла пирӗн патне килет. Ҫав бюллетеньсене эпир конверта хурса опечатывать тӑватпӑр. Бюллетеньсене конверта вырнаҫтарса ҫыпӑҫтарса хунӑ хыҫҫӑн комисси пайташӗсем ятарлӑ пичет лартса алӑ пусса ҫирӗплетӗҫ. Пӗрлехи сасӑлав кунӗнче вара конвертсене суйлав комиссийӗнче уҫса шута илӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Ҫитес вунӑ ҫулта вунӑ вырӑнта хытӑ каяш куписене рекультивацилеме палӑртаҫҫӗ. Элӗк районӗнче 8 гектар тухӑҫлӑ ҫӗр ҫинче сарӑлса выртакан ҫӳп-ҫап купи те текех пулмӗ. Ҫак ҫитменлӗхе экологи наци проектне хутшӑнса пӗтереҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче Элӗк тӑрӑхӗнче ҫул ҫӳревре пулнӑ чухне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев каяш куписем малашне пулмалла маррине, кашни ҫӗр лаптӑкне тухӑҫлӑ усӑ курмаллине палӑртнӑччӗ. Кунти ҫӳп-ҫап купине рекультивацилеме тӗрлӗ хыснара 25 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. 8 гектар ҫинче сарӑлса выртакан каяша пӗр ҫӗре пухса пысӑк тем туса хураҫҫӗ. Рекультиваци икӗ тапхӑрпа иртет. Халӗ кунта пушаннӑ 6 гектар ҫӗре йӗркене кӗртессипе тимлеҫҫӗ. Пысӑк купа хӗррипе вак чул сарса тухнӑ. Шыв юххисем тумалла. Иккӗмӗш тапхӑрта вара курӑк акӗҫ. Пур ӗҫе те чӳк уйӑхӗнче вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ҫакнашкал ӗҫ-пуҫ ҫитес ҫул Канаш тӑрӑхӗнче иртмелле. Кунти ҫӳп-ҫап купине пӗтерме 65 миллион тенкӗ майлӑ каять. Кун валли ҫӗршыв хыснинчен хушма укҫа ыйтса ҫырнӑ. Ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра пӑхса тухмалла. Республикӑра услам тӑвакансен йышне ӳстермелле, паян аталанакан предприятисене пулӑшмалла. Правительство хӑйӗн умне ҫакӑн пек тӗллев лартать. Ӑна мӗнле пурнӑҫа кӗртмеллине вара республика ертӳлӗхӗ паянхи предпринимательсемпе сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикинче Аслӑ экономика канашне пуҫарса яни, услам ӗҫне тӗрлӗ енлӗ пулӑшупа тивӗҫтерекен центрсем ӗҫлени усламҫӑсене ҫирӗп ӗҫлеме, хӑйсен ӗҫне пуҫаракансене услама тӗрӗс йӗркелеме пулӑшӗ. Палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ларура услама аталанма майсем тата та ытларах пулмаллине палӑртрӗҫ. Ӗҫе пуҫарса ярассипе ҫыхӑннӑ пулӑшуран пуҫласа налук ҫӑмӑллӑхӗсем, хушма тӗревпе тивӗҫтересси таранах. Халӗ шӑпах ку енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Калӑпӑр, инвестици проекчӗсемпе ӗҫлекенсем тупӑш ҫине хуракан налукӑн регион пайне пач тӳлемеҫҫӗ. Пурлӑх налукӗ вара 0,1 процентпа танлашать. Ҫитес 5 ҫуллӑх йӗркеленнӗ программӑра та услам ӗҫне аталантарас ене тимлӗхсӗр хӑварман. Чӑваш Республикин Аслӑ экономика канашӗн ертӳҫи Анатолий Аксаков палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра программӑна кӗртнӗ предприятисене ҫитсе палӑртнӑ ӗҫсем мӗнлерех пурнӑҫланса пынине тӗрӗслӗҫ. Ҫакӑ йӑнӑшсене вӑхӑтра палӑртса улшӑнусем кӗртме пулӑшӗ. Вӗсен таварне нефтьпе газ комплексӗнче, энергетикӑпа карап тӑвакан тата атомпа космос тытӑмӗнче усӑ кураҫҫӗ. Сӑмах республикӑри Технотрон пӗрлешӳ пирки пырать. Унти ӗҫ-хӗлпе регион ертӳҫи паллашрӗ. Чӑваш Енри Технотрон пӗрлешӳ туса кӑларакан тавара ыттисемпе пӑтраштарма май ҫук. Вӗсен хӑйсен тӗсӗ – хӗрлӗ-сарӑ. Чи пӗлтерӗшли вара – пахалӑх. Сывлӑш температури тата нӳрӗклӗх хӑрушлӑх кӑларса тӑратман 24 сехет пӗр чарӑнми ӗҫлеме пултаракан инвенторлӑ сварка аппаратне ытларах «Газпром», «Транснефть» тата Раҫҫей хӳтӗлев министерствин предприятийӗсенче кӑмӑллаҫҫӗ. 1990-мӗш ҫулта хута кайнӑ наукӑпа производство пӗрлешӗвӗ ят-сум илме пултарнӑ. Пӗчӗк вӑйпа кунта пӗтӗмпе те 120 ҫын ҫеҫ ӗҫлет. Ҫулталӑкне 300-400 миллион тенкӗ тупӑш илеҫҫӗ. Апла пулин те лайӑх ӗҫлекенсен те чӑрмав пур. Вӗсем пысӑк пӳлӗмре 3-4-мӗш пайне тара илнӗ. Лаптӑка тӳлесе илес тесе икӗ хутчен те ыйту ҫӗкленӗ, анчах кӑлӑхах. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паха оборудовани кӑларнипе танах тӗпчев ирттерекен, вӗрентӗве мала кӑларакан пӗрлешӗве пулӑшмалли майсем тупассине каларӗ. Ҫулталӑкне пӗр ӗҫчен 3 миллион тенкӗлӗх тавар кӑларать инновациллӗ предприяти. Пирӗн республика тата федераци шайӗнче те хавхалантармалли майсем пур. Малалла аталанма майсем шырӑпӑр, терӗ Олег Алексеевич. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Юрий Марков. COVID-19 диагнозран сывалнисем паян республикӑри икӗ больницӑпа икӗ санаторире реабилитаци тухма пултараҫҫӗ. Ӑна чи малтанах чире йывӑррӑн тӳссе ирттернисем тивӗҫеҫҫӗ. Ӑҫта тата мӗнле пулӑшу илмелле? Кун пирки паян Чӑваш Ен Сывлӑх сыхлав министерствинче ӑнлантарса пачӗҫ. Пулӑшупа 45 ҫын усӑ курнӑ та ӗнтӗ, 52-шӗ халӗ сипленет. Организма ҫирӗплетес тӗллевпе ирттерекен сиплев вӑтамран 10 кун пырать. Ӑна тухтӑр кашни пациент валли уйрӑммӑн палӑртать. Сиплевпе тӗрӗслев тапхӑрӗнче сывлав органӗсене, пӗтӗмӗшле организма тимлеҫҫӗ, физиотерапи, рефлексотерапи ирттереҫҫӗ, сиплев физкультурине йӗркелеҫҫӗ, психологи пулӑшӑвне те параҫҫӗ. Сиплев тухмаллине участокри терапевт палӑртать, тухтӑрсен комиссийӗ ҫирӗплетет. Кӗркунне ҫитнӗ май грипран прививка тумалли тапхӑр та ҫывхарать. Уйрӑмах хальхи вӑхӑтра вакцинацине пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Прививка туни чир-чӗре вӑхӑтра чарма май парӗ. Ҫавӑнпа та унран пӑрӑнмалла мар, палӑртрӗҫ калаҫура. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Семенова, Юрий Марков. Ирсерен тата кӑнтӑрлахи вӑхӑтра аслӑ ҫулти ҫынсем валли спорт керменӗсенче тӳлевсӗр сывлӑх сехечӗсем йӗркелеҫҫӗ. Кун пирки калакан хушӑва Олег Николаев авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнче ҫирӗплетнӗ. Спортзалсемпе бассейнсем уҫӑлсанах ҫак хушу пурнӑҫа кӗчӗ. Ватӑсем ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑллӑ. 70 урлӑ каҫнӑ Надежда Краснова тӑтӑшах бассейна ҫӳрет. Операци хыҫҫӑн тухтӑрсем ӑна ытларах ишме сӗннӗ. Ишни ҫеҫ мар, кунта ҫынсемпе хутшӑнни кӑмӑла уҫать, тет вӑл. Тунтикун киле бассейна заниматься тумашкӑн. Коленкӑна питӗ разрабатывать шыврӑ ҫумӑл. Питӗ лайӑх чувствует тӑвап. Ҫамрӑк чухнехи пекех хамӑн возраст ҫинчен манса каям. 17 ҫулхи пек, яшӑмри пек чувствует тӑвап. Республикӑри аслӑ ӑру ҫыннисем ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма сӑмахпа кӑна мар, хӑйсен ырӑ тӗслӗхӗпе чӗнеҫҫӗ. Тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсемпе спартакиадӑсене хутшӑнаҫҫӗ, пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерсе кулленех сывлӑхне ҫирӗплетме тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ аслӑ ҫулти ҫынсене тата та ытларах спортпа туслашма майсем туса панишӗн хӗпӗртенине палӑртаҫҫӗ. Ман пата пурӗ те пенсионерсем шӑнкӑравлаҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ, хӑш вӑхӑтра пирӗн ишме юрать, хӑш вӑхӑтра пирӗн спортзала кайма пулать. Эпир калаҫса талаппӑр спортзал директорсемпе, кӑҫан вӗсен килмелле, вара вӗсем кунта килеҫҫӗ. Вот паян пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта. Пӗрисем шывра ишеҫҫӗ, теприсем гимнастика тӑваҫҫӗ, виҫҫӗмӗшӗсем вара бокс вӑрттӑнлӑхӗсене ӑша хываҫҫӗ. Эрнере сахалтан та 2-3 хутчен спортзала ҫитме вӑхӑт тупаҫҫӗ. Паян хулари спорт комплексӗсем ҫеҫ мар, районсенчи спорт учрежденийӗсем те хаваспах ветерансем валли сехетсем уйӑраҫҫӗ, расписанисем йӗркелеҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑри аслӑ ҫултисен 12% куллен сывлӑхне ҫирӗплетет пулсан ҫак кӑтартӑва 2024 ҫул тӗлне 2 хут ӳстермелле. Пӗтӗмпе вара 2030 ҫул тӗлне сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен шучӗ Чӑваш Енре 70%-па танлашмалла. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫӑ паттӑрӗсене халалласа ыран Раҫҫейре Ҫӗнтерӳ диктанчӗ иртет. Чӑваш Ен те ҫак пуҫарӑва хутшӑнать. Кӑмӑл тӑвакансем республикӑри 35 лапамра онлайн тата офлайн мелпе диктант ҫырма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енри тӗрлӗ ертӳҫӗ тӳре-шара та ҫак юхӑма хутшӑнма пултарать. Ҫӗнтерӳ диктанчӗ 14 сехетре пуҫланать. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.